Eceng gondoknya lagi diangkat-angkatin teman-teman sama Bapak Nisan tuh, supaya mancingnya lebih enak, lebih lega ya Pak ya. Tuh, lebih enak, lebih lega, lebih nyaman. Nih, setia banget kemana-mana, nggak mau ketinggalan mas saya nih. Kemana-mana ngikut aja. Tuh, lumayan teman-teman. Tuh, 2-3 jarian pakai lumut. Doble, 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 doble. Tuh, pakai cotton bud juga dimakan keduanya tuh. Tuh, dimakan. Tuh, dimakan tuh. Makan dua-duanya. Jadi yang ini pakai lumut, yang ini dua pakai cotton bud teman-teman. Jadi kita cari ikan yang budeg sama ikan yang panas dalam. Oh, lihat gabus gede banget tuh. Buset, gabus pakai begitu. Putar deh bang, putar bang, gabusnya bang. Wih. No, orangnya no, no, dia no. Jangan terkenal. Ya, apa dia minta tanda tangan ntar kalau lewat. Diseret lagi? Astagfirullahaladzim. Diseret mulu dari tadi. Lumut. Wih, gede, wih, gede, wih. Oke, lumut. Tuh, ke lumut. Lumayan. Tuh. Dagu kuning. 3 jari. Ya, kita lihat hasilnya. Iya. Alhamdulillah. Wah. Wah, lumayan dah. Lumayan. Di sini mah nggak pernah kosong, di sini mah banyak terus. Alhamdulillah. Tuh, pakai lumut teman-teman. Emang pakai lumut di sini kan rame. Cuman emang sekarang lagi kurang makan ikannya tuh. Banyak tuh. Ayo, mancing lu kalau mau mancing sono. Gede-gede dia mah tuh. Kasar-kasar. Dah, mantep dah, mantap, mantap.